kasangkayan atong patitikangan niya na ang aton recording ng drama kundi ang istorya ni Ima. Ima nga gaganapan ni Jeneline Fajaldo. Han kaibaan sa Cloban City. Aasawahon naman ni Arnel Meralles, Santanawan Leyte. Sige. Kumusta ka, anak? Unta na ipakyan ako ito yung kinadagihuta akon, anak. Hanmay da paniya higayunin pagbaton. Haakon igkasi mga kag-anak. Maaram ba kamuhit nga itatabuhit iyo mga anak? Kumusta, hira? Kumusta? Maaram, kumusta, hira? Sige na, Kuya Bobby. One-on-one kita, di ba? Nagsiring ka ngayon ng adlaw. Sige na, Kuya. Kuya, sige na. Ginugulan na ako, Jojo. Gugulan na. Liwat, Kuya. Nadiri ka good lang ka, maperdi ka itong mulay. Mas makarit ba ako mo? Pamiling ka na ibang kamulay, Jojo. Jojo, Joko. Joko ngayon. Joko. Karit ba ako mo? Pamiling ka. Karit ba ako mo? Pamiling. Aw, diri na hindi nilag. Aw, diri na bata. Aw, 16 na yun. Kay ko na. Kalit mulay-mulay, hininira din. Bol. Aw, basketball na ngayon. Eh. Sige, Karit sorry. ba ako mo? Karit ba ako mo? Pamiling lang na yun ibang kamulay, Joko. Oh, sorry. Susito. Pamiling lang na yun ibang kamulay, Joko. Sus, ito, liwat. Maaram ako. Maaram Nadiri ka ka. gula maperde mo lay. Oh, Sus, ito, liwat. Maaram ka, kuya. Maupay yan na nga. Ayun ka na. amo na to. Stop. Pamiling- Nagdi-dribble lagi. Pamiling lang. Stop Medyo dribble. pants ka mo, pants. Sige, pamiling lang na yun ibang kamulay, Joko. Pamiling lang na yun ibang kamulay, Joko. Sus, liwat ito. Oh. Maaram ka, kuya. Maupay na pag-shoot-shoot. Walay nagamit itong basketball court itong barangay. Umagi pala ako dito. Oh, kita daw. Dapat akong barasahon. Igiuli ko pa nga libro library itong Lunes. Di ka nga ani nagbabasa pag sakog ko din ay imo kwarto. Nagtungok ka la. Natungok. Natungok ka. Ko din ay imo kwarto. Natungok ka lang nga din ay imo study table. Next time na la, Joko. Sige, next time na la. Magbibiling na la ko, iba nga makakamulay ko. Thank you, bro. Isunod na la, promise. Hain naman nga yan ito ni imo. Ginpada Din pa na ako nga picture nga ni Ate Lynn. Isunod na la, promise. Hain naman. Isunod na la, promise. Hain naman nga yan imo. Ginpada ko nga picture. Nganhi Ate Lenzi. Nakalaba di da may uluhan hiti imo higdaan ba? Ang maka di na balita ko. Di ka manala.
ka manabat. O bakit mo nga? Di Baka ikaw di ako, po. di ka Ikaw manabat. masulan kami. Di damay. Ang makadi na balita ko. Di ka man labaton. Pagbibiling ako mga ibang ka-basketball. Katapos ko paniligin habong saran. Naandamon ko lot itong mga lalabhan. Papahuruman ko laanay tapos makatuan ay akong merkado. Niyan na lang ko kung kulop magpapabirik itong washing machine. Ano yun na? Oh, kaya no ito? Nag-isubog kayo, Koreas, Bakiris. Ah. O kay mga pictures sa to ano. Birik itong washing. Niyan na lang ko kung Niyan na lang ko kung kulop magpapabirik itong washing machine. Ano yun, ma? Kaya no ito? Anay, ano itong sulod dito nga sandubag? Ika di daw dadadaw nga gunto nga di, Julia? Oy, kay mga litrato man ininira imo kuya Bobby nga ni Lindsay. Ngan hini nga mga sulat, ma? Sige daw, kikitaon ko. Oy, oy. Julia, ha? Aha. Hinot nagtutduha imo nga pagbasahin ka ng surat iba. Ha? Ibalik ito nga di. Ibalik ito nga di, Julia. ma. Gimbalik ko na, ma. Di ka man hini. Nakadaman lang ito dito sa petiton trash can, ma. Trash can. Kay, di man ito mga basura. Oh, ma, oh. Ano man, ang nakalikid. Nakalikid, nakaroon ba? Amo na, no? Nakalikid nga Oh. cardboard. Oh, ma, oh. Ano man, ang nakilikid nga cardboard. Ano? Nakalikid. Nakalikid. Nakaroon. Nakalikid. Nakalikid. Ma, oh. Nakalikid. Oh, ma, oh. Ano man, ang nakalikid nga cardboard, ma, ang gindrawing man ito ni Ate Lindsay. Ang nakasabitin niya may uluhan nitong higdaan imo kuya Bobby? Amo balita, ma. Amo nga ni napausa ako. Kung kero nga nakadaman niya may basurahan. Dira sulod. Iginsandig la, ma. Sige daw. Tapusa daw anay lugo din nga panilhig, Julia. Magtitiro ko ako ito nga mga lalaban anay nimo, ha? Anak ko mga lalaban, ma. Gimbabaw ko ha washing machine. Sige, kadinala ito nga sandubag. Ngan tapusa itong panilhig, ha? Yes, mother dear. Bobby, nadirira mga papa nga boyfriend ko ikaw. Gusto nira mag-focus ako akong pag-eskwela. Sorry. Tol, ayaw pag ginuro. Chill, gadla, tol. Pasag dito kung ginchismis ka nira nga, di makaka-honor. YOLO, tol. You only live once. Chill. Nag-alang pa man. Ano na? Nag-alang. Okay. Unlive. Ano na Yulo ko nga live? Di, ano na ko unlive live? Chill. Amo na dad, ano? It you only live once. You only live once. Yan ang laki. Unlive kasi bagan live. Nakapagintindi. Chill. Live once. Chill.
only live chill. Sorry, Bobby. Oh, ano? Turo mo? Ano ba? Ayun, dali, Sige, dali. yan na. Awi, otro mo. Ay, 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 Imo, ay, tok, try na, mo. king. Anay, anay. Uturoan to kay nakalang Anak kon. kuan. Yan, yung kanira nga, di makaka-honor. Wala, ito imo pa yagin. Yolo, tol. Wala, tol. Pasag dito. Pasag dito kon, Sorry. tol. Sige, itapanin mo nili. Sorry. Tol, ayaw pag dinuro. Chill gadla, tol. Pasag dito kung ginchichismis kanira nga, di rin makaka-honor. YOLO, tol. You only live once. Chill. Anay, anay, anay. May naman tayo, ma. Chill. Sige. Bobby? Bobby, masa ko ba ko ha? Oh, ma. Sakog, ma. Halagad man nga adi Sabado. Nag-ina to bang kalagi hapon na kalibruhan? Wari mo, toyo, ma. Namumula man itong imo mata. Nagtinuok kagad. Amo nga ito temprano. Temprano pa para magtinuok, ma. Labot lang ang wari rason para magtuok. Siguro gini kasiripon ka ada. Amo ada, ma. Yan, pagmamata ko pala. Pagmata pala. Pero mga libro na nga notebook itong imo ginaatubang. Ano timo, toyo, ma? Ay, pamahawa anay dito. Nagsanlag ako. May napapaksiw nga salin kagabi. Di man ako yung gugutom, ma. Nayan na lang. Titirukon ko liwat ini nga imo mga lalabhan kay bababad ko. Salamat, ma. Okay. Lumingkod ka man lang ako nagdaan. Yan. Naatubang nga ako. Ma, ako na lang magtitiro kita ng mga labahan. Lingkod kadla. Ako na lang ito. Sige na nga di, balik paglingkod. Kaya ano, ma? May di ako agad sala. Ano? Mabalik ako paglingkod. Sige. Nag-away ka mo nga ni Lindsay? Nag-away? Waray kayo mag-away, ma. Pero, waray na kami. Break na ka mo? Oo, pero okay lang. Waray problema. Tol, hari ka man lang ngayon. Kanina pa ako magpinamiling hay mo. Kanina pa malawat ako na kan eh. Oh, ano na? May meeting itong IT club. Yan na, di ba? Ikat to na. Kumani ka man lulugod. Tol, gimbiling ko ikaw. Anon man? Ano man makagtikangit meeting kay ikaw man itong president? Ikaw man it ma-preside. Kinsa rin ko na to Erwin ngayon mag-preside. Yan naman it president ng club, di ba? Ano? Inaano ka na, tol? Vice President ni Erwin. Ikaw it president. Kaya diri ko na karoy mag-president. Karagsig nun. Yan it mga kaputit club. Simple lang, di ba? What's up, tol? Ano problema? Wala man problema. Ang aman, dancing queen Lighton. Ang aman, Problema? Ano problema? wala man problema.
Akay man light heroin nga mag-president dito ng IT club. Kaya man itong valedictorian. Bisan Ma. pa. Bisan pa. Balikatoryan. Bata agud. Puro ba ka Akay president dito ng IT club. Wala man problema. Anong problema? Wala man problema. Akay man light heroin itong mag-president dito ng IT club. Kaya man itong mga valedictorian, tol. Bisan pa. Di rito sugad, tol. Ano ka ba? Tara na. Para mag-meeting na kita. Tara. Atrasado ka na nga na, tol. Nagtitigang na meeting dito. Sige na, kanto na. O, ikaw ngayon. Bisan diri ka na president kung asya man. Api ka man lagi hapon itong club. Mapangilanik din ha, bench. Sige na, kanto na. Ikaw na balit. Tol. Pwera entrevis. Mapangilanik din ha, bench. Api ka man lagi hapon itong club. Api ka man lagi hapon itong club. Mapangilanik din ha, bench. Oops. Didala. Huwag nang umatras. Ako na balik tol. Pero internet. Kaya ko na book ba? Ay, wala. Julia, imo na. Lakas, sorry kay Ali ako din. Ano nga number? Din, ano? Ima, Julia. Oh, ha, ha, ha. Sige. Ima, Chito. Ano pa ba? Shit. Ako manong hay, manong. Ang botanot nga page, basta. Ang botanot nga Tawagan hay mo Papa Julia. Sige mga ngaon na. Oo, ma. Anay. Di na ako. Hala, sige, na. Lingkod na. Sige na, Julia. Ayaw, di naman ako Julia. Oh, sorry. Pangalagas. Ayaw, di naman. Hala, sige, na. Lingkod na. Julia. Sige na. Hala, sige, na. Lingkod na. Oh, sige na, Julia. Hibabi nga ni Joko. Joko! Anay na hilaban na oras. Kumaon ako ni Kuya Bobby, ma. Joko! Hibabi nga ni Joko. Kumaon ako ni Kuya Bobby, ma. Ha? Ay, ano? Kumaon din niya kanina pa may Sorry, wala. Kumaon ako ni Kuya Bobby, ma. Kumaon diin. Kanina pa man ito umuli. Nagiinano man dito, Joko. Naginig na kay mag-uul kulungan, mapiraw. Ako daw. Ayaw pagpiritay, ma. Kung busog, di busog. Makaon ito kung gutomon. Ala, lingkod na Joko. Ikaw itong pagliliton grace before meal, ha? Sige na. Ay, oo pa. In the name and the Father, and the Son, and the Holy Spirit, one God, Amen. Ako na ito mga basura, kwarto ma. Sel-
Waray ako magsayop. Anakadhan sandubag nga mga surat ng litrato ni Rangan Hilensi. Ginsunog ni Bapi. Waray na din ginbutangan niya gilid han basurahan. Dadaupon ko. Ako na itong mga basura, kwarto ma. Gutay man lad to. Wari ko man shader. Di ko man luwat pwede iglabog la para i-pick up ni truck itong basura. May da mga time basura ito pagbasa hit mga lab notes. Pamati daw. Ako na itong mga basura, kwarto ma. Gutay man lad to. Wari ko man shader. Di ko man liwat pwede iglabog para pick up nitong truck itong basurero. Bangin may time it mga basurero pagbasa itong mga lab notes. Kinahanglan mo gud adto pansunugon? Di ba ito pwede igtago laanay? Di rin nga ako pwede recycle itong mga lab notes yan. Love letters, ma. Pati mga litrato ng mga card stick ang ex. Mama, nagpipinatawa. Tana ma. Balik na kita sa Kub. Amo pa man laada ini nga iyop misunderstanding ang hilin si Bobby. Bangin ka la ba makauna-huna o kamuhin pagbalik? Wala na gayon, ma. Pagkakabalik. Bangin lang mo pakamuhin pagkabalik. Bangin ka la ba? Ano nga ito nga ni? Ito ka medyo sa... Amo pa man. Balik na kita sa Kub. Amo pa man laada ini nga iyop misunderstanding ang hilin si Bobby. Pangin la makahuna-huna pa kamuhin pagkabalik. Wala na gayon, ma. Pasag dito. Nagka-story naman kami nga hinmawapay nga ni Lindsay. Ay lugaring, kahit mga bata pa man liwat ka mo. Pareho pa man kamo mga 18. Daong pa ito niyo ikakasarangkay. Ang balit, ma. Labi na Lindsay. Daon pati ay kakasangkay. Sigurado. Usay ret maruruyag iton iya mga anay. Maruruyagan. Iton iya mga kag-anak para iya. Usay sigurado daon pati ay kakasangkay. Sigurado. Usay ret maruruyagan iton iya mga kag-anak para iya. Mauli ka? Ano ba nga mauli ka? May na naton long quiz yan, ha? Hindi na ako maram, tol. Wala ako mag-study. Asus, ikaw pa. Si Ulay mo, bisan di rin ka mag-study, di ba? Hindi na ako maram. Di ka natuhod. Hindi ako andam. Hindi ako andam.
Hindi ako andam. Magduha ka. Pakipot ka pa. Nagpapapiha ako na. Ayaw paglaong. Dida ka na. Hindi mo ba alam? Tira. Hindi na ako maaram. Kasi ulay mo, bisan di rin ka mag-study, di ba? Hindi rin ako andam. Di ka ba nakatuon? Pasimple ka pa. Kung nagpla-planong kang pagkopya akon, napaglaom. Dida ka na. Ano nga? Tol! Hoy! May long quiz kita! Makain ka! Abulan! Oh. Bisgain! Huh? Ito, Mars! Seryoso to ya? Di rin matay kitong long quiz? Kanong kasugad? Di rin niya gusto mag-graduar? Ikaw na kay Bobby Eric. Ang butad to. Kaluro nga tao. Di rin ko niya matay kitong amon long quiz. Tapos si Rimo nag-absent ya kakulo pa niya klase. Oo. Wala na lang ako magsumat kan Joko. Kay papakyanan ako kung hain hiiya kuya. Nasa rin man nga nagdungan ni Rangan niya eskulahan. Ha? Karuyag Sigmon. Lumakat hiya ira. Nagdungan nga ni Joko nga niya eskwelahan. Pero wala sumunod na klase. Masusugad. Kay tinuod laliwat nga waray yaha klase. Ngin pakyanan nga na ko namon teacher kung hain ni Bobby. Nagsiring lang ako nga dira ko maaram. Kay tinuod man liwat nga dira ko maaram. Bobby, ani ka naman ngayon. Waray mo klase? Oh. Sorry. Play around. Top. Bobby, ani ka naman ngayon. Waray mo na klase? Siring ko, waray mo na ba klase? Kuan? Waray na ma. Kahuna ko nga imo papanan umabot, kay bumati man ako pag-abrihan portahan ng amon kwarto. Ano mo ginbibili nga kwarto? Waray nga niya kwarto ma. Ato lang yan akong kwarto. Nainunumdum ako. Ay, dumiretso ka gada amon kwarto, kay nakahabersak ka pa man. Oo ma. Maupay niya ko do. Ilinsay man Ilinsay ti to. Papi. Katua. Katua daw. Di na nila kita gawas pag-istorya, Lindsay. Didigat ka mo sala pag istorya, Bobby. Poso ka gahilinse. Adi nila kami, ma. Diri ko karag bumati, mama, ito natin istorya. Sorry kung diri ko mapapasuwag, ha. May long quiz ka mo. Kinumari ka man mag-take. Umuli ka man lugod. Di na ako maharam. Wala ako mag-study. Bob, graduating kita. Bang hindi rin ka Wala makagraduate. mo na lang bata ako, Lindsay. Bobby. Bob, gusto ko man Wala ko na lang ito mong gusto. Ikaw, Giyap. Wala mo na labot kung nanot akong pagbubuhaton. Ayaw pagpatahap na concern ka akon. Maaraman nga na ako nga. Wala ilay mo, Lindsay. Waray la akon nga ano. Warilay mo, bisan di ka na kumita akon. Bobby. Magtuto ka ba daw lakon? Kung mamatay ako, Lindsay. Bobby!
Ayaw daw pagyakarin sugad ito. Giniba mo lang topic, kay maaram ako nga. Seryoso akong pagkana, Lindsay. Bob, sorry ko naapektuhan kan duro naton break up. Pero mapay man na natin istorya, di ba? Ito microphone. Pagyakarin sugad topic, kay maaram. Serious? Giniba mo. Otro na makapsin Pagyakarin ako. sugad ito. Pero pagyakarin sugad ito. Giniba mo muna ito topic. Seryoso matakon pagkana, Lindsay. Bob, sorry ko naapektuhan kan duro naton break up. Pero maupay man na naton istorya, di ba? Oo man. Magano man yan ako kung nadiri ka na ako na. Ngayon kung nadiri tayo mo mga kaganak ka akong, di ba? Bob, ginsumatan ko na ikaw. Diri man nga nadiri ra papai mo. Nadiri lahiya nga may dako boyfriend samtang na eskwela. Labi na kay ma-college na kita. Tira na ako mag-college. Bob! Emma, kanto ka Emma. Sino si Emma? Ano na nga pahina? Ang mutahap na pitch, basta Chito Emma. Rato mo tayo ng score. B. Emma, sino itong bintana? Ano tuloy mo? Ginininawan nila. Ay, kita ko kada punado pa mahabal ko ni Rababi nga ni Lindsay. Kaya alang man di ako manginano kung ano't natatawit aton mga anak. Labi na kan Bobby nga bago pala nagbulag nga nito niya girlfriend. Ay sus, bis papustahay, magkakabalik ito. Siring pan umuso nga termino. LQ la ito, lover's quarrel. Ada kay kagabi pala. Ginpansunog ni Bobby ang mga gamit nga tikang kan Lindsay. Ang mga surat, notes, mga card, mga litrato. Ay, kipasag nila ito. Kaya mo ito, ang iya mga paagi, sorry. Paagi, pagpahayag ito. Dila ito, kaya mo ito. Notes, mga card, mga litrato. Notes, mga card, mga litrato. Pasag nila ito, kaya mo ito niya paagi, pagpahayag ito niya, ginaapat. Katapos ito, magmamagurgaan na ito't iya pamati. Alayin dulugo itong remote itong TV. Ada imherani, sige daw. Ginpapa-eskwela kanira imo mama in college. Maaram ka, Lindsay. Angel lang nga nag-break kita. Di mo gud ako may paparayong nga boyfriend. Ginpaparayo ko malikaw han kita pa. Hinubay itong diri magiging proud at iya boyfriend nga buutan nga anak, baltok, student leader. Ay, no. Balto kayo, no. Student leader nga palpak. Boyfriend nga di rin naangay ha mahusay nga baltok nga girlfriend. Bobby, tuod kat imo kapas. Tinuod na makarit ka klase. Di ka nga elementary nga daya na nga senior high, pero may achievement. Makarit ka sports. Kunwari ka man makapasar ha usa ka tulong nga imuging ko nga scholarship. Nga exam. May da mo paduha nga pasar ka. Yan ko nagsabot man kita yung pagbulag. Maaraman kita nga para ito aton kaupayan. Kinpapauli mo na ba ako? Bumuhat ka naman. Tika serum na. Di man ako makadulong nga mo kapag uli kay di rin naman pwede. Ba? Aron special exam niyo long quiz kanina ha.
masugad mat imo kakita akon. Salamat din sa'yo. Han ano? Ang tanan. Ito ni mong kabuotan. Ito ni mo concern. Ito'ng pagintindi ako na. Ani mo love. Ganan tanan ng mga memories an girlfriend ko pa ikaw. You're welcome, Bobby. Basta ha, pakita itong Lunes sa school. Taking a special exam para duwang kita nga makagraduar. Okay? Wow! Dali pa, bridge. Ito nga Laika. Teka, masa ko po ko ha? Oo, Kuya Bobby. Dali Sa Laika, Julia. Ay! Julia, masa ko ba ko ha? Oo, Kuya Bobby. Sakob. Ano daw natuyo ni Kuya Bobby? Wow! Sure ka? Ako na lang yung sign pen, Kuya. Gusto mo man ito, di ba? Salitin mo na lang ito pati sa rodlan. Ay, yes! Souvenir ko ini, di ka nga imo, Kuya Bob. Kay oo, may na naka-engrave nga imo ngalan, ha sign pen. Basta pagtuhay kang pag-eskwela ha. Para makabulig ka kanda mga papa. Maram ako nga bultok ka. Mas baltok ka agad, Kuya. Idol ko agad ikaw. Pero syempre, magtutuloy ako pag-eskwela. Kuya, thank you ni ha. Welcome, likes. Julia. Julia. Likes. Kuya, thank you ni ha. Thank you ni ha. Welcome, Julia. Akong pinaurang ang labinduro nga little sister. Yay! Love you to, Kuya. Ako na lang nga mo LA Lakers collectibles, Kuya Bobby. LA. Lakers ba? Yes! Ako na lang nga mo LA Lakers collectibles, Kuya Bobby. Aw, Ha? ayaw na la. Nadiri ka man. Hala! Ikot-ikot, Kuya. Ako na ini. Kauno kang nadiri ka. Kuan, alaga din na diri. Lakers forever gad kita, Kuya. Ayaw pagwad itong mga trading cards ha. It mga papra ito. Pahigbal yun na la, ha? Ito nga yan, ano ini? It mga papreho, igpahibal yun na da. Ito papre Ito oh. nga yan nga jersey. Pahigbal. It mga trading cards ha. Itong mga papre oh. Pahigbal yun na la. Ito nga yan nga jersey shirts ko is, di mo gahatag? Imo gihap. Alang iya. Salamat, Ay, Kuya. anay, alang iya. Imo gihap, Di mo ala. gahatag? Iya. Shirts, Imo gi di mo gahatag? Imo gihap. Alang iya. Ay, salamat, Kuya Bobby! Extra buutan ka gudyan na hakon. Pero may kabuutan, syempre. Extra la yan, ha? Sip. Ay, pag pinasaway kang damamang papa ha. Ha? Buligi mama. Pag-uuli mo, tikang eskwilahan. Pero maminti, ako pa. Pinky promise, brother ha. Pinky promise, igsasa, sorry. Ako nito. Ako nito na paggagawa, brother. Igsasa,
Pinky promise. Nagsasaad ka. Ayaw kang alimot. Oo daw. Buutang gad akong kois. Di ka labilib. Katuring na kayo magmumuok. Pamuok ka pa naman, Brad. Ayaw kang alimot. Oo daw. Buutang gad ako kois. Di ka labilib. Sige na. Katuring na kayo magmumuok ka pa naman. Basketball kita buwas kuya kay Sabaluman. Ha, kuya baba? Di lang kumasad. Ha? Sige na, balik ka pagigda. Pero ayaw pagbalik pag minulit yung cellphone, ha? Oo kuya. Ma? Pa? Mauna kayo, ha? Di ka na magkikita ng TV? Di rin na pa. Mapahuway na ako. Hala, sige na. Katurog na, anak. Good night, ma. Pa? Good night. I love you, ma. I love you, pa. I love you, gihap, anak. Amo pa man mag-I love you. Kalilipay man. Ay, gitara naman gihapon ako. Parungan na lang itong TV ha. Matulog na kita. Di man na may ham matatapos nini. Tapusin ta na lang. Ay, kada na daw ang kwarto. Nahinga turong na nga niya ako at tubangan itong TV. O sige, tara na, tara na. Ay. Ano to? Chito, ano ka to? Buto? Hakwarto! Hakwarto to ni Bobby! Hakwarto to ni Bobby pagtikang! Bobby! Kaya to. Joko! Ipapatawag ko ng ambulance. Sige na! Buhat tawanin niya na. Kagkaya kayo mo. Ha? Julia. Julia. Hi man, Julia. Oh, iningalay ka? Oh, sorry, sorry. Julia, kagtuhay ma. Ayaw pagbayay, kaging pabalik ko ay kwarto. Dili Na. ka pabayaan ni Bobby Chito. May na mo pa ibang anak, Emma. Magulat kita sa ambulance. Sige na. Anak. Bobby, anak, pagmata. Pagmata. Maabot na itong ambulance. Sana nun ka na mo ng Kagtuwa na, anak. Julia, ay kwarto, Emma. Kagtuwa na.
Pasensya ka na, anak. Bisan ko na sa kasinamana nga nalulog ko. Diri ko paghihapon na pupuganit panurit akon mga luha. Namimingaw ako duro ha imo. Pero ayaw ka lang, Bobby. Ayaw ka lang nga imo pagbiyahe lain niya kaliputan. Diri ka namon ginsasala, anak. Naperdi ko lang mo mental illness. Asaylo nga waray kami makapanginanhan imo. Ginaagian nga problema. Kahunag ko nga, igo na ngaging kakastorya ko ikaw. Kahunag ko, tinuod nga okay ka la. Sugad, permani mo ginsisiring nga ako. Ma, nakitang ko yun nga kwarto ni Kuya Bobby. Iya ini notebook. May na makasurat, ma. Ika di. Pakita. Dear Mama and Papa, pasaylo ako nga. Gintagan ko kamo hindi ako nga problema. Kuya. Sorry, Ma. Wala akong makabiling kusog para magsumatay mo kamatawaran. Nasa ring ako. Okay lang ako. Bisa na akong karugsig ngun. Tira ako okay. Ma. Pa. Julia, nga ko. Ayaw niyo pagsayo pa, Lindsay. Wara niya sala. Waray bisa nino angis sa laon. Love ko kamay Doro. Bobby. Ma, ini nga sticker paper. Nakadukot ini, di da, adiman mao. Ma. Igsamat ita ako ni storya. Anak, tagi ako yung panahon. Kung mailob na ako, igsusumat ko itong imo istorya, Bobby. Anak, igsusumat ko itong imo istorya.
katapusan sila ba diri say. Teta okay, luwat buisit na. Tita Emma, Tito Chito, ginubdan ko nga ni iyo, haiyo'y Auntie Rosette. Salamat. Salamat Lindsay. Ma'am, salamat pagbisita. Ato na niya ako gawas. Ato Eric. Iyan nagdulong haamon nga ni. Sige, sige. Makadiani ako. Ma'am, salamat hiningay mo pagkanhi. Rosette na lang. Ginsumata na siguro ka mo ni Lindsay. Nga nanay ako yung biktimahin suicide. Para akon, biktimahiran niya kalugaring yung kinagian. Kumusta na ka mga mag-asawa? Mo hindi. Nagaan to sa kami nga, hasta nga dayan na. Kundi pa kami nakilala hit Ginoo. Di kami maaram kun ano pa ito namon pagbubuhaton. Para makaakos namon hindi nga kami nga. Di lang kami nga ito na akong ginahagyan, Rosette. Pagbasol. Sobrang nga pagbasol nga nakasabot adtong babi nga may armas di puigo din niya palay. Na akong ginunahunaan nga magpapanalipod hamon hamagraot itong mga panuyo. Amo pa naging instrumento haliya pag-unay. Usa na katuig ito ni imo pag binasul ito ni mo kalukaringon, Chito. Para iton kamurayaw iton kalang ni Babi. Pasaylo ito ni mo kalukaringon. Anong ko magpasaylo ito na akong kalukaringon? E para hakon, indirect ako ang hinungdanan niya kamatayon. Amo gihapon ito na akong ginapat. Han magunay na akong anak, Chito. Ginbasol ko na akong kalugaringon. Nga waray ako makapanginano nga duron ng hayan. Ang pagsakitan na akong 16 anyos nga darakita. Maiyang nga panahon. Sano ako magyakan ngan, magistorya bahinan na itabo. Kundi ra ako nagsasayo. Mahirani 8 katuig akong naghinilom. Pero samtang nahilom ako, nabatiliwat ako yung mga news bahin hit. Pagtikahitaas itong incident in teenage suicide. Tubtub nga usa ka adlaw. Hantika ako simbahan. Nakasanto pa ko nga kinahanglan. May dako pagbuhaton. Haaton kultura. Diri ginhimang raw iton mental health o depression ngan suicide. Pero samtang diri ginihimang raw. Nadugag yung paghinitaasit sa statistic. Che? Pero samtang diri ginihimang raw. Pero samtang diri ginihimang raw. Nadugang hit paghinitaas it statistic. Nagtitik ka na mo itong biktima. Nagtitik ka ba ta? Ako huna-huna. Magayakan ako para matagan inihin atensyon. Ngan mabilnganin paagi pagsulbarin nga krisis nga. Che, haaton. Haaton. Na krisis haaton. Magayakan ako para matagan inihin atensyon. Ngan mabilnganin paagi pagsulbarin nga aton kakabat agay haaton. Haaton dire. Oo, haaton nag-alak. Guys, ano balitaan ko lang aling ako mabilinganin. Ngan yakan ako para matagan inihin atensyon.
Ngan mabil ngan himpaagi pagsulbar hini nga krisis, haaton kabataan. Kinahanglan kita nga tanan, magin andam. Magin andam pagsurapo hini nga krisis ipinaagi. Sayop. Sayop ano? Krisis la, diri ipinaagi. Waray na. Pinaagi. Oh, kay mahang daw. Siyari ipinaagi. Sura po hindi nga krisis. Pinaagi. Ay. Himuon na, ipinaagi ba? Bagat magluka nga. krisis, hindi nga krisis. Himuon naton nga. Bagat pinaagi Crisis ba? statement. Kinahanglan magin andam. Surapo hini nga krisis ipinaagi. Dam pag magin andam. Magin kinahanglan kita nga tanan. Magin andam kita nga tanan. Magin pinaagi pagsurapo hini nga krisis. Magin amo. Ikaw mo lang. Oo. Kinahanglan kita nga tanan. Magin andam. Pinaagihim pagsurapo hini nga krisis. Himuon naton nga armas iton aton paghingaday hini nga ginkikilala nga tabo o. Tabo. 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 Oo. Double ulat. Oo, tabo. Nga ginkikilala nga Nga problema. itong paghingaday hini nga ginkikilala nga rapo hini nga krisis. Himuon naton nga armas. Iton aton paghingaday hini nga ginkikilala nga tabo. O diri ginhimang rawan nga problema. Kay it kamatuuran. Dako ini nga problema. Kung makakasalbar kitahin usa nga bata, buhaton naton. Naglimpyo kwarto, haiya kuya, ini nga akong babae nga anak. Nakabiling hini nga surat kaniya kuya. Diri ako nahingangalimutan iya tugon. Ano nga tugon, Emma? Nasa rin hiya. Ma, igsumat it akong istorya. Karayag niya maging pahimat mo ng mga kabataan niya gibuhat. Roset. Karayag niya nga mabuligan naton hira. Bisa naman lahaguti ay nga paagi. Ahamo ito na akong gimbuhat. Nakadto ako ang mga eskwelahan. Ha mga grupo nga gin-iimbitar ako. Igsusumat namon nga kamag-asawa. Iton istorya ni Bobby. Desidido na ako. Desidido naghihapon ako. Salamat sa Diyos. Buligi kami. Buligi kami.